Hey, hey, my people, make una come hear matter o. I don come with another gist again, my people. Una know say as I dey hear am, na so I dey carry am dey come. My people, make una come see matter. Judy Austin ex-husband don come out o. Hey, hey, my people, wahala be like bicycle. As Judy Austin go take for im verify Instagram, come take dey praise im recent husband wey dem dey call Yul Edochie, wey im say be the love of im life, my people. Na there im ex-husband come out come talk say Judy Austin na ungrateful somebody o, my people. Make una see matter. Matter be like matter, yes. Una see the picture una dey look so, my people, na him and im ex-husband o, when dem take do marriage, na be this one, my people. Hey, hey, hey. Make una see wahala o. How we go do this Judy Austin matter? My people, una know say yesterday she come take into her Instagram, she come write, my people. Make I read wetin she write before we come talk how her husband take disgwagwa am, my people. Make una see matter, una go tire. Okay, make we read how im take drop am. When im take praise Yul o, e say na Yul na im model her into a actress. The actress wey she be today, na Yul model am, because really me, I no know her before o. Na this their saga, this their problem, na im make me take know am o, wey be say e dey claim second wife thing. Na I take even know the Judy Austin like that, because una know say before she no dey viral like this. You get am? Na this whole saga, all the whole drama, na im cause am wey she come popular like this now, wey we come dey hear now, Judy Austin, Judy Austin, Judy Austin. So she come dey let us know say na Yul Edochie na im model her to become that actress wey we all dey love. E come even go to the extent dey mention Mercy Johnson name inside. My people, make I read am, then we go come chook mouth inside. Make I start. So she come say one of the challenges and the most expectational things about being an actor is not just being able to interpret your role, but also becoming your character completely. There is a reason people think of Mercy Johnson when they watch my movie. She is one of the realest and expectational actor Nollywood ever created. I wasn't this deep and real in my interpretation of a character until I was directed by His Excellency, una dey hear now, Yul Edochie. Oh, he brought out the extraordinary actor in me. I am proud to say that he molded me into the actress that I am today. And God will continue to bless you for me. Hey, my people. Na this one bring problem, my people. You see how she take talk the matter. Na this one bring problem when online in-law and everything come come out say, "Madam, abeg go." Na this one, so she dey, na you wan come try tell us now, abi na wetin, madam? What are you trying to say? Say na Yul na model you to become actress. Okay, we hear, madam. He model you to become actress, na come make you carry belle for am, na come make you go marry am, abi na wetin? I no understand. Because he come bring the real you out. So other people, when as you call Mercy Johnson name now, why Mercy Johnson, the people wey help her and all those things, because people dey wey direct Mercy Johnson, wey really bring the passion out of her. Why be say Mercy Johnson no come marry, na your own come different? Online in-law really follow am, na there na the ex-husband come out come tell us say she be ungrateful. As far he know say na ungrateful person na Judy Austin be, say many things wey he do for this Judy Austin, say Judy Austin eye, say where e dey no be small, say na person wey get big eye. Say this Judy Austin na home breaker, we never see anything. E go destroy your life, then e go leave am. Just as the same thing wey e be try do him, but God still help am. He know say Judy Austin, wetin he do am, eh? Hey, hey, my people. Na there I know say this Judy Austin na possessed person, my people. Na person wey we need to pray for. We need to pray for you, make God deliver am comot for the hand of Judy Austin, because the way he ex-husband take disgwagwa Judy Austin, he let us know say Judy Austin, she is not meant for anything good. Say she, as she don enter that home now, she go scatter am. That happy home, e don scatter am. Oh, my people. The man come still make us understand say dem never even cut off when Judy Austin start to dey sleep with Yul Edochie. Say na inside the marriage na she start to dey cheat. Na all those things even join wey make two of them separate o. He say Judy Austin no dey faithful. So he dey surprised now how he go take dey faithful to Yul Edochie when Yul Edochie wan abandon him happy family for Judy Austin matter, because he no understand wayo dey go to this extent. The man even go to the extent say he dey feel for May, because May no even deserve all this one. Because Judy Austin, wey you dey pay all this sacrifice for, Judy Austin no worth am. Hey, hey, my people, as I hear the matter now, I put am for head. The man say Judy Austin no worth am at all. Say Judy Austin na the last person wey deserve this kind of respect. Hey, hey, hey. He say Yo dey make mistake. Yo suppose go put the family together, because Judy Austin no dey faithful. He no know whether Judy Austin no go from Yo hand now dey go outside. Where Judy Austin for leave him fit dey go out with Yo, because we dey hear now, na make am come out now, come let us know say na Yo model her to become the actress wey she be o. Na Yo make am all the expectation, all the interpretation wey dey movie, na Yo make all of them come out to my people. Na there na the conny conny come start na. So as he come dey direct am, he come dey teach am, na there the love come come out, the love at first sight. My people, make una see matter. This Judy Austin no get shame for her. Na online in-law dey tell am say, why every day, why you dey fool yourself? Why you no dey hide yourself? At least una start this thing for low key. Why you no just let that low key go? Why you no dey hide yourself? Why you no dey rest? Huh? E don become His Excellency. He say His Excellency, huh? God will bless you for me. Hey, hey, my people. Na the fact say this God is too merciful, my people. Because if say na human be God, I don't know. This Judy Austin, maybe dem for don seize the breath. Because this Judy Austin no dey hide herself, my people. Imagine all the nuisance wey she don cause. Imagine everything wey she don cause. She go still dey come out with new new thing just to catch attention. Attention seeker, my people, make una see matter. He just dey feel now say make him take dey hurt May. My people, dem say stick wey dem take beat first wife, na dem take dey beat second wife o. My people, the truth of the matter, karma is real, and Judy Austin go see all this thing for body. So im own dey come, im own go be times this thing as e do am to May. Except say May don first collect im husband wey we no know. Ehen, na the same thing e come do so. But if May never first collect im husband, say na Judy Austin just dey do this thing, my people, karma is real. Judy Austin go see am for body, because the truth of the matter now, na Judy Austin dey scatter this couple. Because now we still dey wait now make Yo come tell us say this one na wetin he do, or he catch May wey dey sleep with another one, na him cause am when he go outside. My people, we no hear am for him mouth up till now. Now we never still hear am say see wetin May do am wey e go. I no understand. You wan go for woman, you go carry oborobo kibo, as Uche Madogu talk. You no see small one carry. So oga, abeg, I no understand. What is your problem? And Judy Austin, na him husband, him ex-husband don let us know say Judy Austin don come to destroy you. If you know wetin good for am, na for you to run, leave Judy Austin alone. Say if you no leave Judy Austin, e go live to regret this man. E go live to regret wetin happen. So my people, una dey see the matter. Na say make I carry am come o. My people, before I go continue to shook mouth put, make I just first greet my correct correct people wey dey the house o, wey dey always dey watch, my organic people. I greet una abeg o. If na today be your first time wey you dey come across my channel, or if you dey watch me never see subscribe, abeg make you do me favour, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale for una, no take una love for granted. I greet una according to una time. So my people, una dey see the matter. I just dey bring am dey come as I dey hear am, my people. If una see where I run dey, where I for dey run dey come when I hear this matter, oh, una go buy me bottle of coke. My people, na so make I carry am come o. As the husband just dey talk am say Judy Austin, e no really really qualify for this sacrifice wey Yo dey do so. Yo dey abandon him precious family for Judy Austin. Say Judy Austin no worth am at all. My people, if you really look am, na truth o, because nothing like your first love, nothing like that woman wey dey there when you dey start life, that woman wey suffer with you, wey you dey abandon her because of who you just see now. My people, e get as e be o. As the man talk am, I really agree with am. My people, how una see this matter? Because I no know how Yo go take come out for inside this prison wey e dey, because him just feel say na paradise him dey now. He no know say na inside prison him dey. My people, how una dey see this matter? Una feel say na clear eye just dey happen so, where Yo go abandon beautiful woman like May, go dey run follow Judy Austin? My people, make una size am and make una tell me now. Abeg, make una drop una comment for the comment section. Wetin una think for this matter? Because I dey boil, I no know wetin I wan talk. Na say make I carry am come o, make una still chook una mouth put. Una know say everybody dey entitled to his or her opinion. May no be like say na only me wan dey talk the matter. So my people, make una stay safe. Abeg, make una no forget to share this video to una village people, to una community. Make una tell them say, see how Judy Austin wan take ruin your life. My people, I go see una for my next video. Make una stay safe o. Una bye bye o.